Bibhinno jaga media miyan simi ano question khaikha omo. Ang sinani naimani hinkhe omo se, chini Pradyut ji naki kuno salsa ba salnwi age bini social media o bo omo hai sama tong. ADC ebong Tiprasa tei Wansanuti. To aboni pore Krishnapur Bidhan Sabha elaka o omo wngkha. Omo bahai khe wngkha khe kisu borok thangwi kisu Wansa bari o elaka o nok rok swbaikha, jeta Pradhan Mantri Awas Yojana nok tangwi tongmani sorkari nok. To 10-15 ta. Tele aboni protibade road block khaikha, dhorna rikha, mane borok bichar nai hwnwi. Aboni reaction hisabe tei bibhinno jaga o tabuk chwng khnamani hinkhe omono tei ekta sentiment, communal omo hai feelings phailai thangkha. Jodi ani Pradyut ji omo hai sawi tongo hinkhe abo belai hamliya. Bini o kokni uporo base khlaiwi jodi, bini basis e jodi omo hai wng tongo hinkhe, omo condemn khainani kok, ang condemn khaio. Karon chini peace kwrwi hinkhe, keboni kuno wngnani kwrwi. Ar jodi o borokni dol theke omo hai wngwi tongo hinkhe, ang sana muchungo 2023 assembly nirbachon o o party no 22 jon candidate wansani rio. Tale red zone je word, amo meaningless. Pura Tripura rajyo ni wansa Tiprasa thansa tongna bagwi se borok 20 jon Tiprasa no candidate, 22 jon wansa no candidate rimano hinkhe, oro wansa Tiprasa sentiment tisanani tamo dorkar? Kuno dorkar kwrwi. Borok ang nukha, chini prathi tongmani Mary Debbarma Kamalpuro Manoj Kantini biruddhe bono 8 lakh rijago. O Ramnagar ni chini Mothani no candidate, ha? Tamo bini pokha Samdas, Samol Babu tamo jani. Bono khe 52-53 lakh riwi a party no kok kai tong. To o party clear khai to borok waisa sao Tiprasa ni party, waisa sao wansa Tiprasa Manipuri mili tongnai. To omo hai khaimani omo rajniti, nongra rajniti bondo khainani uchit. Rajniti ni karone jate chini somaj, chini hamkrai, tong kwchang abo deraiya twi. Chwng rajamol theke no chwng jehetu tong tongo, chini ain tongo, chini gonotontro tongo, gonotontro, gonotantrik babe solution ni lama bo tongo. To o je wansarok tini jodi ADC elaka o tong tong hai khe, aboni bagwi chwng bo dai tini Kanchanpur o Sosti Somiti wansarok achukmani pesane to ani Kanchan Prabha Devi Maharani bo rijak bwle jaga, sujug rijak bwle. Ani reserve area no swbaiwi ek somoyo sabo achuk rikha ba, oro to Congress tongphuru, ha, Congress rok khaikha. Congress ni MP bo chini even raja porjonto MP rok wngthaka tinbar, Krit Bikram Kishore. Tale Congress, CPM borokni policy ni karone tini omo hai wngkha. BJP chwng khomota phaimani koi bosor ba, 6 bosor o rancho. To agino joto kisu wng paikha. Tabuk nwng a elakani red zone, red alert, ba wansa get out, ei je mane wordless, amo hai word use khainani kuno proyojon kwrwi. To omo nungra rajniti ni bagwi omo bondo wngthok. Tong kwchangno romwi tonani dorkar, santipurno chwng jebe tongmani omono se romwi nangmani.